মই किसका फोन किया? एकदम आतंकवादी को फोन करके आए, चार आतंकवादी। खुद मर गया क्या? हाँ, खुद मर गया। To hello Mising réngam, ngo Joyamili YouTube channel sokké appíng Mising réngamém kumpasudung. Silo kanu video sokké odokké so ngok channel sopé nolu anupé gídomílo anu viewers takamém ludung, ngok channel sém nolu subscribe panam ajjokosin mitpansuka, odokké like, comment, share panamsin mitpansumapé. Odokké so supak mane appíngéi mane kala dupé YouTube, Facebook lo ngolukké actor Binod kai bí sikang accident na émna, odokké so édé mane accident na bí sima, bíkké dé shooting épak toru bílang supak Binod kai bí shooting na dung, mane bulukké airé kammodung émnamko, odokké odo bulukké mane sinam shot ko dupé émpila sinam shooting ko latak. Odokké nolu arorupé mane sikang émna méla duné kírídésin mane sé shot sém kanggela, nolu méikupé édé shooting épak émna. Odokké kayémílo mane araropé sinném pidak, odokké bí mane tani dé tanisin gíkum gurum sula dung ararop accident na sikanempé. Odokké akon akonésin luldung ngolukké Binod kai bí accident na sikang émna, odokké édé bí accident na sima, odokké bíkké dé shooting épak nolu édé shooting ajjoko dung, bulukké supakké mane airé kammodung émnam do, bíkké sinam part ko dung, émpila édém shooting tak. Odokké édé shooting nam démsin nolu ajjoko kalík polai. হাই বিনোদ দা, বিনোদ দা। কাৰ ফোন কৰিছিলে আপুনি? মই किसका फोन किया? एकदम आतंकवादी को फोन करके आए, चार आतंकवादी। खुद मर गया क्या? हाँ, खुद मर गया। सच में? हाँ, सच, सच में। আপুনি মৰিলে নি? মৰি যাওঁ। Miss you, Binod দা। RIP। আকৌ জিন্দা হ'ব দেই। ইয়াতে শ্বুটিং চলি আছে। দাদা, ক'ত যাব? ক'ত যাব পাৰিম? ক'ত যাব? যাব নি? আহক। অ, গণেশগুৰি, গণেশগুৰি। গণেশগুৰি যাব ন? Yes, yes. ঠিক আছে, কিমান ল'ব? 20 টকা, 10 টকা দিম। বহনি হোৱা নাই, আহক। Hello everyone, মই তৰুলতা। মই বিনোদ পেগু। So, আমাৰ কি আহিছে? আমাৰ আহিছে নেক্সট মুভি, এটা ধুনীয়া ফিল্ম, আইৰে কামদা। আইৰে কামদা, সময়ে কন্দুৱাই, কন্দুৱাই সময়ে। সকলোৱে চাই দিব। তৰুৱা ফিল্মটো। চবেই এইটো বহুত বছৰৰ মূৰত কামবেক কৰিছে, এটা ডাঙৰ প্ৰজেক্ট এটা লৈ পেলাই। তো ৰাইজে ভালকে কৰি আছো। কৰে আগৰ পৰা, তো এইবাৰো কৰিব বুলি। তৰুৱা, কিবা এটা কওক। মই কৈছো, আপোনালোকৰ চকলেট হিৰ' বিনোদ পেগু আছে, আপোনালোকে চবেই মৰম কৰে। বিনোদ পেগুৰ যেতিয়া গান ওলায়, ইমান বৰষুণ নিচিনা লাইক কমেণ্ট আহে। ঠিক তেনেকে আইৰে কামদাত আমাৰ জুৰিটোকো লাইক কমেণ্ট একদম ঢেৰেকনি হৈ আহিব লাগে। গতিকে বৰষুণ ঢেৰেকনি একদম শিল পৰা দি পৰিব লাগে মৰম চেনেহ ভালপোৱা। চাই দিব, তৰুৱা এইটো ক'ব নালাগে। আইৰে কামদা, সময়ে কন্দুৱাই, directed by me and Luit Dutta. My story, script, dialogue, everything produced by BB. Hi, hello, namaste. Test ওলালে নেকি আপোনাৰ? টেষ্ট ওলালে ন? ফাইটিংখিনি। This one is কৰি আছে। তৰুবাই। Hi everyone. কওক কিবা এটা। কি ক'ম, আজি বিনোদ আৰু মোৰ ছেকেণ্ড ভিডিঅ' হয় এইটো, প্ৰথম শ্বুটিং কৰিছোঁ আইৰে কামদা, সময়ে কন্দুৱাই। বিনোদে বহুত ফালিছে, মইহে কি কৰিছোঁ মই নাজানো আৰু। আৰু মই ডাইৰেকশ্যনতো আছোঁ যেতিয়া আৰু অকণমান অসুবিধা হৈছে, গতিকে আপোনালোকে সকলোৱে মৰম দিব বিনোদক, মোক আৰু কে কে প্ৰডাকশ্যনক আৰু আইৰে কামদাক, সময়ে কন্দুৱাই। আহি আছে অহা দুৰ্গা পূজাত। এই শ্বুটিং চলি আছে, তাৰ মাজত এটা বাইট এটা লোৱা হ'ল গুৱাহাটীত। So odokké nolu appíngé katoibo buluk shooting nam video dém, odokké nolusin sékosin mémur méyarsul dumapé ngolukké Binod kai bí accident na sikang émna, odokké nolu kintu accident na bí sima, bulukké supak toru bai bílang Binod kai bí mane film ektangko shooting na dung, airé kammodung émna, odok shooting égapak édé accident na sikang émna dekhai namdé. Odokké aropé siné aropé méngkandaggai bí sinnémpé ilungatu, émpilai appíngé méla dungapé. Odokké sékosin mémur méyarsul dumapé, odokké bulukké airé kammodung émnam cinema dé puja do release émdak, airupé kapo kanganyé émna bulu ludung. Odokké so nolu appíngé toyal dulang kapayé puja do. Odokké so silok video dé sin ségong aboi, nolu kapé katoji appíngé comment do jonai bilangku.